Emqolombeni omncinci okhuselekileyo kwakuhlala indlovana egama linguThembo eyayisoyika. uThembo wayesoyika izinto ezininzi, iingxolo ezinkulu, iindawo eziphakamileyo, amabhabhathane kwanesithunzi esi sakhe. Ngenye intsasa kusemnyama kwavuka umlilo kuba kwakukho umntu ongazange awucime kakuhle umlilo awayezibasele wona xa ekhempisha. Yho, ingozi engaka! Umlilo wanwenwa ngokukhawuleza woyikisa zonke izilwanyana. uZara wayezithanda iindaba kakhulu. Wahamba waya kujonga loo mlilo kodwa wajikelezwa ngamadangatye ngoko nangoko. Akazange akwazi ukuphuma emlilweni. Yho, ingozi engaka! uThembo wawubona umlilo ekude. Woyika kakhulu. Wayewoyika gqitha umlilo. Kanye ngelo xesha weva uMazu ememeza esithi, "Thembo, kufuneka siye kunceda uZara." uThembo waqalisa ukulila. "Andinaso isibindi, ndiyoyika kakhulu." Ngoko nangoko uMazu wamkhumbuza ukuba kulungile ukoyika. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki. Watsho uMazu, kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. Kanye ngelo xesha uThembo wakhumbula ukuba iindlovu zinako ukufunxa amanzi amaninzi ngemiboko yazo. uThembo wabaleka waya emlanjeni, wazalisa umboko wakhe ngamanzi, wakhawuleza ukuya kunceda uZara. Wawutshiza umlilo ngaloo manzi, amadangatye acima. uZara wakhuseleka. Emva kwexesha, xa ilanga lalitshona, imvula yana. Zonke ke ngoko izilwanyana zakhuseleka. Siyabulela ngaloo nto. Ngaloo mini uThembo wafunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki. Kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com